Happy birthday, Lek Lek. Happy birthday to you. Happy birthday, Alexandra. Happy birthday to you. O, teka. Dali, blow mo na yung candle mo, Lek. Alam mo na. Ganito siya. Picturean mo to, Ted. Dali. Dali. Nataman ako na lang. Ganito, Leko. Ganitohin mo. Ako na lang, ma. Dali, blow. Dito ka sa... Dali, bro. Hindi pa dinaanan sa Kenneth. Nakasan mo. Mamaya pa eh. Ano ba yan, Pili? Blow na, Lek. 1, 2, 3, blow. Jermaine. Isa pa, dali. Isa pa. Sige pa. Blow mo pa yun, dali na. Picture mo, gaga. Oh, dali. Sumukil. Dali. Dali, blow mo na. Ilong. Blow. Wala na. Yay!